Hey, nephan comments nangkepidun amonit aphansi panonglo laso alun. Voice challenge nang pu. Lasi challenge dunji aphansi ready lo. Nang ta ponbak at voice si kemeji ma. Pangno challenge nang. Nang challenge nangpo. Hey, ko-an bak si nang seta kajumeji mati ho. Nang ta monit ase, ne ta me monit ase. Nang ka ne lun ason ke, nang lun thekthe. Ne kelun ke ko-an an ne kajume, bonta nang kelun ke lun uje ta avelang, jutuk ablut avelang. To, ko-an bak si challenge ji mati, la nang se pen ne se, ko-an bak si kachitonji mati, la ne se kajume ason son ke nang nangphodunde. Ye, ne ta me monit ase, nang ta me monit ase, bonseta me lam kanglit kangther pen chipu nangne, chipu thap nangne la netum ke de. MC Hillary pen Instant Gun ason chipu thap nangne netum hini ke de. Ye, lam kejume, kejume le chipu nang, lam keme kelun keme le chithan nang, son son le chisen nang, lam keme kelun keme son le chisen nang, bonta lun jume, lun jume, lam jume le chisen nang, bonta lun edit pen ke voice edit ke nang sen ri, ne ta me voice edit ke nangphan ke nang sen lo, la ne comment lang pen si ne laso alun nangphan si nangpanonglo de.